Nisenggipa sakantikon Palta Yellow TV channel-ona rimchaksotaia, da·al salde Robibar sal ong·a, tarikde 18 September 2022 tarik ong·a. Ia attamni bakoman na·simangna anga ritaming koborrangko ra·bataiaha, uni gimin na·simang ia video-ko bon·e niangchina. Skanggipa koborara ong·aha, Congress-ni chief Vincent H Pala me·jasalni bako kobor ra·timgiparangna adita kattarangko parakataha. Uni parakatgipa kattarangara maiarangchim anga na·simangna da·o aganatskana. Orake border issues-ni bidingo je MOU-ko sign ka·man·ahachim aro casinos-rangko da·o sorkarini gita rikna gita am·engachim ba set up ka·na gita am·engachim. Iarangko Congress-na re·baenggipa assembly election-o vote on·en ba Congress-ko cheatgenchim ong·ode, iarangko ra·piltaina gita ua aganaha. MOU-koba nipiltaigen ineba ua aganaha. Aro casino-ko set up ka·anikoba uamang bon·atgen ineba agananiko dakaha. Aro uandake minggipin kattara ong·aha ian a·dok sorkarini dingtang dingtang department-rang gnang. Ia dingtang dingtang department-rangoni Home Department, jekon ong·ode Police Department-ni gitaan corruption bilongbatenga ineba ua aganaha. Uandake police-rangko matnange aganjolanikoba dakangaha. Maini a·sel ia police-rangko matnange agananiko dakangjolahana? Ian kobor ra·timgiparangni HNLC bobil dolko police-rangni so·otani bidingo sing·anini gisepo ba sing·anini somoio ua ia kattarangko aganchakaha. Minggipinara ong·aha ian Mukul M Sangma, uan gitcham a·dokni Chief Minister, Congress Party-ona re·bapilgenma inenba sing·anirangko dakora ua aganaha. Ia sal somairango beben Dr. Mukul Sangma Congress-ona re·bapilgen inenba adita koborrang gipangha. Deba ua Congress Party-ona re·bapiljawa, ian rumors-sa ong·a inenba talataniko dakangha. Minggipin koborko knae ra·angskana, ian Assam a·dokni Nagaon district-o ian teacher saksa mejal salonin gimaenga. Orake ua an·tang nokoni gimaha inenba koborrango parakataha. Ua gimagipa skigipani bimingko Tapas Jyoti Medhi inenba minga. Uni jikgipako Mousumi Saikia inenba minga. Ua police station-ona re·angenba police-rangna report ka·eaha an·tang segipani gimani bidingo. Uni aganani gitade uni segipara AS02J 7103 Hyundai Santro car-ko salenba skulchi re·angachim, unonin ua re·bapiljaha. Uandake ta·raken ua nokona re·bapilaiachim deba mejalde re·bapiljahachim. Uni giminsa ua police-rangko grongenba report ka·eaha inenba parakataha. Minggipin koborko knae ra·angskana. Ian Tripura a·doko saksa TSR sipai, jean Tripurani rifle ong·a. Ua sipai sa kra ki·ja dakenba ba kra ki·ja bewalo siangha inenba koboro parakataha. Orake ia a·sel ong·ara West Tripura district-o Ramgati minggipa area-o ong·a. Ua sianggipa sipaira bilsi 58 ong·gipa, uni bimingko Paresh Malakar inenba minga. Uni be·en bimangrango aditan dakrang gnang aro gingting gita, nachilrang gita an·chiba dongachim ba ong·katachim. Iani bidingo da·ode Tripurani police-rang sandirikgitaniko dakenga inenba parakataha. Minggipin koborko knae ra·angskana, ian Chandigarh University-o hostel-oni adita sak 60 me·chikrangni aoani video leak ong·aha. Iani bidingon bang·a hala golmalrang ong·angaha inenba koborrango parakataha. Uandake ua video-ko uamangoni me·chikska ripengskaan leak ka·atahachim inenba koborrango parakataha. Orake ua me·chikara an·tangni roommate-rangni aoako video shoot ka·aha, ka·enba Simlao donggipa saksa me·asana ua video-rangko watataha. Jamande ua me·asara ua video-ko internet-o upload ka·atskaha. Ua video-rangko, ua me·asani upload ka·atgimin videos-rangko ia me·chikni ripengskarang, jemangan aoachim, uamangara niksona gita man·aha. Uko niksoan uamang namen kentokaha, jajrengtokaha, aro uandake a·palona re·baenba adita jingjengatanirangko dakaha inenba koborrango parakataha. Iani gisepon da·ode ua video-ko leak ka·gipa, jekon ong·ode video-ko ka·enba me·asana watatgipa me·chikko, student-ko, police-rang da·si salni bako rim·aha inenba koborrango parakataha. Minggipin koborko knae ra·angskana. Taiwan a·songo da·si salni bako bilongen banggriani ong·angaha. Uandake adita banggriani ong·ani ja·mano tsunami ong·gen ineba da·o aganenga, uni gimin kenchakani dongenga. Uandake da·si salni bako 6.8 magnitude-ni earthquake-rang bilongen Taiwan a·songo ong·angaha. Uandake nokjamrang, building-rang aditan be·gruaha aro rel ramaba naptromaha, uano rel gariba a·sel ong·aha inenba koborango parakataha. Odake da·ode tsunami-ba ong·gen inenba aganenga. Ian dingtangmancha ia tsunami-ko nirikgiparangni aganani gita. Uani gisepon sagal rikamrango, chi rikamrango dongenggipa manderangko an·tangtangni biaprangko watenba chel·kala biapona katchina gitaba u·iatanirangko, mikrakatanirangko on·aha inenba parakataha. Minggipin kobor ian Russia aro Ukraine a·song damgnini biringo kobor ong·enga. Da·al salko chanchapgenchim ong·ode sal 207-gipa sal gapengaha. Uandake ong·engon Ukraine a·songara Russiani sipairangko jemangan dokol ka·achim, uamangko counter attack ka·enba, bilake krengenba da·ode Russiani sipairangna pressure-ko on·enga inenba parakataha. Minggipinara Kherson songjinmako Ukraine sipairang ra·pilna joton ka·enga. Jekon Russiani sipairang dokol ka·engachim, da·oba dokol ka·e dongenga. Uan Russiani sipairangni Ukraine a·songko chadrapanio dal·batsranggipa songjinma ge·sa ong·a, jekon da·o dokol ka·engachim. Uko ra·pilna gita joton ka·enga aro uandaken krengen uamangko rikalna gita joton ka·aba ka·enga inenba parakataha. Minggipinara ong·aha ian, uandaken counter attack ka·anio Russia a·songko bilakbate chadrapenga aro uandake chadrapanio aro piltai chadrapaniko dakgenchim ong·ode, ba indaken chadrapakugenchim ong·ode, Russiani sipairangko indaken dakkugenchim ong·ode, Russiani sipairangba piltai gital dake aro Ukraineni sipairangko ba Ukraineni a·jarangko dokol ka·piltaigen inenba Vladimir Putin, jean Russiani president ong·achim, ua parakataha. Minggipin koborko knae ra·angskana. Kherson songjinmao ba Kherson songjinmakode da·ode Russiani sipairangsa dokol ka·enga, dokol ka·enba donga. Uano bang·a civilian-rangba dongenga, jemangan Ukraine a·songnirang ong·a. Ua civilian-rangara da·ode Russiani sipairangni kosako adita silchidarerangchi chadrapanirangko dakengachim. Iani gisepon da·o Russiani sipairang ua manderangko jemangan civilian-rang ong·achim aro silchidarerangchi Russiani sipairangko chadrapengachim, uarangko sandienba so·ote galtokaha inenba Russiani officer-rang parakataha. Ia attamni koborangde ianon matchotjok, nisoanina na·simang sakantikon mitelbea.